Hvað segir hans gott? Heyrðu, ég segi bara ágætt. Það ekki? Jú, ég eins og ég var að segja við án, ég svolítið svona fókuslaus og tætt. Já, út af COVID. Já, bara allur lífsrytminn er orðinn annar og ég bara svona suma daga vakna ég og einhvern veginn bara eins og ég kunni ekki á klukku eða get ekki munað hvað ég er að fara að gera. Svo aðra daga vakna ég bara ógeðslega spennt og ég ætla bara helst að stofna fyrirtæki og bjarga heiminum og svo næst þetta vakna ég og vill bara borða nammi og horfa á sjónvarpið, sko. En finnst þér þetta að versna hjá þér eftir COVID? Já, absolutt, sko. Já. Ég var sko alveg bara svona í frekar miklu jafnvægi almennt. Þú veist, bara því maður þekkti rútínuna sína, gat séð einhverja mánuði fram í tíman og eitthvað svona og en núna er það svolítið bara þú veist, þú þarft einhvern veginn bara að taka viku fyrir viku eða dag fyrir dag og einhvern veginn, þetta er bara, ég held maður sé bara ennþá að stilla sig inn á bara hvernig á ég að vera til, skilur. Já, af því að heimurinn er klárlega að fara að breytast eftir COVID. Já, og það er bara byrjað að breytast. Absolutt, sko, og líka ég var að hlusta ógeðslega áhugavert eitthvað fyrirlestur eða podcast um þetta og hlusta mikið á svona sálfræði podcast, sko, eða svona hlusta á fræðimenn mannlega hegðun og það var einhver að segja að reitt sem við tökum ekki með í reikningin að það er það sem þau kalla svona óræður missir eða ambiguous loss sem er basically bara lífið eins og við þekktum það er farið og þó að þú sért kannski bara búin að sleppa við COVID og hefur ekki mist neitt eða þurft af ágjöraninum að þá er samt bara einhvern veginn svona óræður missir á lífinu eins og þú þekktir það í loftinu og það held ég hafi bara fullt með að segja hvernig maður er svona dag frá degi og hvernig manni líður og... Já, 100%. Já. Þetta hefur áhrif á allt. Já. Og ég held að það kom ekkert almennilega ljós fyrir bara eftir einhver ár. Ég hef bara ára tugi. Einhver ár? Ég held það. Hvað er þetta að segja? Ég er að tala afleiðingarnar af COVID, skilurðu. Já. Og líka bara allt þetta sem fylgir þessu. Já. Halda 2 metrum. Ekki taka höndina á fólki. Þetta er svo mér stóðslega skrýt, nú er ég hitt að því í fyrst skipti. Mér stóðslega skrýt að taka í höndina og kynna mig. Já, einmitt. Og mér finnst það bara að geða skrýtið. Og fólk með grímur og það er svolítið búið að kenna okkur bara næstu að hræðast annað fólk. Já, einmitt. Skilur, þessi getur smittað þig, eða þú getur smittað hennan. Einmitt. Þú veist, hvert er þetta að fara? Já, maður alltaf bara vonar að það komi bóluefni einn daginn og... Sem lagar þetta. Já, það sem einhvern veginn, ég meina svona hlutir hafa komið upp áður að þeir og ekki kannski á þessum skala nema bara í fyrndinni en maður allavega vonar að bara komið bóluefni sem eins og þá bara með influensuna þá er þetta allavega fækka þeim sem að smittast og venda viðkoma hópa og búa til einhvers slags svona hjarðónami. Og koma eitthvað svona í jafnvægi. Já. Þú veist, það er svona það sem maður vill. Já. En ástæðan ég fekk þinn í dag er ekki til að ræða COVID. Kannski ekki aðra. Maður getur ekki talað við neitt án þess að tala um COVID. Þetta er bara svo stórt dæmi. Eðlilega að tala með það þetta. En þú ert leikkona. Ég er leikkona. Ertu líka, þú ert líka penni, grínisti, hvað ertu ekki? Ég er ýmislegt ekki. Okay. En já, ég er leikkona og ég er penni. Ég er svona, ég veit ekki hvort ég myndi kalla mig grínista, þó ég skrifa grínefni vegna þess að ég hef alltaf mér hefur alltaf fundist eins og uppistandið eitthvað svona sé eitthvað sem að ég ætti að gera en mér finnst það bara ég reyndi það sko en þegar fólk byrði mig að gera það þá bara þú veist, ég fer í algjöran baklás sko. Aha, já, hvað er það sé? Ég bara ótti sko. Við að standur fram fólk og reyna að vera að fyndin? Já, vegna þess að þá kem ég alltaf fram einhvern veginn og þetta er saman með þú veist veislustjórnir og eitthvað svona að það er síðan gaman þegar maður kýlir á það og eitthvað svona, en ég held að sé bara eitthvað við það að það er bara berskjaldandi, skilur þá stendur maður bara hæ, ég heiti Vala og ég ætla að fá okkur öll til að hlæja, en ef ég er að skrifa eitthvað þá eða leika eitthvað sem ég hef skrifað þá næ ég einhvern veginn að geyma mig svolítið. Að þú ert að leika karakter? Já, það er meira, ég held að þá sé bara í meiri stjórn, skilur og já, ég veit ekki, þetta er eitthvað svona Mér finnst það áhverjum pæling, að ég horfa alveg á svona stand-up grínista, mér finnst alveg fyndir, margir þeim og ég átt velt þessu fyrir mér
þú veist, tækni með að vera stand-up grínisti eða grínisti í sjónvarpsþáttum eða bíómyndum. Já. En þú segir, þetta er gott orð, þú ert svo berskjaldaður, þú getur ekkert falið þig. Einmitt. Þú ert bara på sviði Já. og þú þarf bara að performa. Mhm. Annars endar það ekki vel. Nei. En hvað er það að gera þessa dagana? Ég er aðeins að svona leikstýra nokkuð daginn. Hérna 2 manna söngleik. Ég kom inn bara sko til að aðstofa pródúksjónuna en svo náttúrulega bara að því að var ekki við sem ég hefði tíma fyrir það og svona. En hérna svo náttúrulega lokaði vinnustæðurinn minn. Þannig að ég hafði meiri tíma og þetta er 2 manna söngleikur sem að heitir 5 ár og sem að Viktoría Sigurðardóttir og Rúnar Kristinn Rúnarsson eru að leika í og hérna já, við erum bara 3 í rými að æfa hann upp í þeirri vonum að geta sýnt hann í Hörpu, eitt góða veita þegar að þegar að þessi léttir já, og svo er ég að skrifa skaupið. Ert þú ein af þeir sem var að skrifa skaupið? Já. Ég fekk nefnilega huglegt Dagsson til mín. Já. Hann var bara einn áðan. Já, það? Já, ég er að taka 2 í röð. Já, ekki. Og hann var að tala um það, hann var að skrifa skaupið. Hvernig er svona þín reynsla af því? Hvernig er þetta að fíla það? Mjög vel, sko. Ég var svolítið súkkulaðibóla í þessu af því að ég var bara þegar vorum að byrja að skrifa þá var ég að undirbúa frumsýningu í Borgarleikhúsinu og var svona mjög, þú veist, fókusinn mjög tvístraður þannig að ég meina þetta er bara, þú veist, við hittumst á fundum og svo skrifa allir í sínu hotni og svo hittist maður aftur, les saman og talar um það, reynir að bæta það, þú veist, þetta er bara svona já, allt í gegnum Zoom náttúrulega sem er aðeins erfiðara heldur en að hittast. Já, vantar svona námt. Já, en það er bara mjög skemmtilegt, sko. Þó að ég hefði viljað vera meira geta verið meira bara all in í því, sko. Já, bara fókus á skaupið. Já, það var svolítið bara svona mikið tvístruð athygli en ógeðslega skemmtilegt. Náttúrulega bara snillingar sem er að skrifa á fáránlegt ár og eitthvað. Já, alltaf, það er svo fyndið. Það er svo mikið búið að gerast, en samt einhvern veginn ekki. Já, samt bara eitt. Eitt er risastórt. Já. En er þetta fyrsta skaup sem skrifar? Sko, ég var í hópnum í fyrra, eða byrjaði með hópnum í fyrra, en þurfti síðan mjög fljótlega að stíga til hliðar bara út af annríki. Ég bara gat ekki jökla báðu og var bara, mætti bara eins og mætti bara eins og draugur á fundi og bara hafði ekkert að gefa, skilur. Var bara smyrraði með allt og þundi í alls konar verkefnum, sko. Það er ekki gott. Það er ekki gott, en ég geri þetta alltaf. Ég segi alltaf já við öllu og svo er ég bara, heyrðu, þólið ekki, sko. Þegar ég spurði eða baði að koma í podcasti, varstu bara pínur svona eitthvað, já, ég til ég, svo daginn eftir bara eitthvað, ég hef ekki tíma. Ég hafði að segja nei. Nei, það er náttúrulega, mér finnst það gaman að vinna og græða og gera og koma og spjalla við gott fólk og eitthvað. En það var meira bara, þú veist, ég var alveg bara, ég fer á æfingu, fer á fund, svo fer ég á æfingu og svo fer ég í podcast, en fattaði svo bara, ég klára æfingu klukkan 2, ég er ekkert búin, ég er ekkert komin til þín klukkan 2, þetta er bara, ég er svolítið úti allt, sko, núna. Mér finnst þegar við vorum svona að plana að hittast, þá sagði þú komst með okkur hugmynd, herri, og hittast á mánudaginn klukkan 4 eða eitthvað, svo bara áðan ég gæti svarað, þá sendi þú tilbaka bara, nei, djók, herri, ég kemst ekki þá. Ég þarf að skrifa hluti niður, ég get ekki gert það. Mér finnst það mjög fyndið. Myndirðu segja að þú væri skipuleg manneskja eða bara er COVID bara að fokka þér upp? Ég held, veistu að ég veit það ekki. Ég hef alltaf talið mig vera það, en svo er bara svo margt í lífinu sem að, mér finnst þess að ég sé alltaf svona rétt að ná í skotti á sjálfur mér og er síðan alltaf bara eitthvað, og þú veist, þetta er einfalt, ég þarf bara að skrifa það niður á sama stað, en ég er alltaf komið með það á eitt blað þarna og svo á kortöflu og svo í síman og eitthvað svona og svo allt í nöri bara eitthvað, býtu, ég er að fara að gera eitthvað, þá þarf ég að leita á svona 7 stöðum, já, þeirri, ég er að fara í podcast eða eitthvað svona og svo einstaka sinnum þá, þú veist, þannig ég alltaf með hennan ótta, býtu, ok, ef einhver hringir í mig og ég veit ekki hver það er, þá er ég eitthvað, já, að vera einhver staðar og ef það allt gengur upp, ef bara vikan líður og ég er ekki bara að klúðra neinu, þá er ég bara eitthvað wait a minute, er ég bara með þetta? Eða skilur þau? En þetta er andstæð við gott skipulag. Já, þannig að stuttursvarið er nei. Nei, þú ert ekkert svakalega skipulag. Nei, en ég næsand einhvern veginn alltaf að svona að komast upp með sjálfa mig. Með skipulagsleysi. Já, þetta hefur alltaf blessast einhvern veginn. Hefur ekki lent í að vera bara svona heila skömmu, bara hvað herðu, vala þú svona segast að koma eða? Þú komst ekki? Ekki svona,
ekki svona skömmið eins og badbeilis, en ég hef bara, það hefur komið harkalega baki á mig, sko. Þá var ég tvíbókuð í sem sagt bara gleymd að gera ráð, bara gáði ekki, skilurðu. Ég var bara eitthvað, já, ok, ég byrja að vinna þarna á þessari dag, já, við byrjum að sýna þarna, já, algjörlega, þá næ ég að vera í tökum alveg fram að því, en bara kíkti ekki á vinnuplan, ég bara svona gerði ráð fyrir, myndi bara mæta og byrja að sýna, en gleymd að gera ráð fyrir, þú veist, viku til 2 á undan í upprifin og æfingar og eitthvað. Þannig ég var bara að segja bara, aha, algjörlega get, og svo bara mæti ég vinnuna, og svo allt í nátti bara að vera á 2 stöðum á sama tíma. Sem ekki hægt. Og bara heil pródúksjón, bara eitthvað, þú ert að grínast. En það reddaðist, slappir hótt, en þá leið mér eins og verið bara 5 ára, sko. Skammaðist þig. Allt í einu 13 manns bara eitthvað, heyrðu, nú þurfum við að halda krísufund, eða skiluru, og ég bara, fyrirgefið því. Við þurfum að redda þessu sem vala klikka. Já, en ég segi bara take my money, skilur, ef þetta kemur niður á budgeti, bara dræja af laununum mínum fyrirgefið að ég skulle vera til. Alveg. En nú þú leikið í sjónvarpsþáttum, bíómynd. Já. Hvað, eitthvað munur á þessu? Hvernig þetta að vera leikari á setti og skemmtilegt, erfitt, krefjandi? Allt þetta, sko. Okay. Ég náttúrulega, ég hef leikið bara lítið hlutverk í 2 bíómyndum, í mynd sem heitir Reykjavík, og svo Kona fyrir stríð. Þá kemur maður kannski bara 1-2 daga og maður svona meira svona utan við það, og sama segir einhverja svona sjónvarpsþætti sem ég leiki lítið hlutverki, nema náttúrulega venjulegt fólk. Það þetta stórt hlutverk? Já, og þá líka það að því að ég í höfundahópnum og maður einhvern veginn inn í miðjuna á allan tíman, og þá þekkir maður söguna inn og út, og þá þú alltaf í vinnunni, og svo kemur fólk einn og einn dag, en þú situr einhvern veginn í miðjuna því. Að meira, þú veist, ef maður er að koma og leika einn dag, þá ertu svona út úr og kemur einhvern veginn, já, ok, var þetta í lagi, eitthvað svona. Þannig að þýlitinu til þó sé náttúrulega erfiðar að vera með stórt hlutverk, bara meiri viðvera, en á sama tíma þá ertu einhvern veginn meira með, eða þú veist, meira með hausinn inn í pródúktinu. Já, bara skilur betur hvað þú ert að gera, skilur ég. En hversu langir þessi dagar? Ertu að leika í svona seríu, þessum velið fólk, þess að þú ert í eitt aðalhlutverkunum? Já. Hvernig þetta? Hvernig eru tökudagarnir? Hvað, byrjar klokkan 8 og búin þetta langir dagar, eða? Já, það reyndar í tilviki venjulegs fólks, þá þetta eitthvað svona alveg sjaldgæft vinnufyrirkomulag sem að við erum bara að skjóta 5 daga vikunar og bara í 10 tíma í senn. Þetta alveg 10 tíma dagar? Þetta eru 10 klukkutíma dagar, alla virka daga, en það sjaldgæft, heyrist mér, í kvikmyndaheiminum. Þá eru dagarnir yfirleitt 12 tímar og það 6 daga vikunar, skilur við, þannig að það er mikið maður. Já, en mér finnst alveg, mér finnst 10 tímar 5 sinnum í viku alveg nóg, sko, og já, það langur tími, en maður alltaf heyrta náttúrulega bara, þú veist, fólki sem við erum að vinna með á setti, venjulegu fólki hefur svo 1000-falt meiri reynslu heldur en ég, og ég kannski eftir tökudag bara eitthvað, þú veist, nú þarf ég bara að leggja mig og það má enginn tala um mig og ég bara alveg búin á því eitthvað, að þá eru þau bara, þetta ótrúlegt, ég fór heim, ég náði að elda mat, ég fór í heimsókn, ég kíkti í bústað helgina, þeim finnst þetta að vera bara child's play. Ég hætti bara geggjað. Já. Og ég held að það sé þú veist, ég kannski á bara eftir að venjast í vonandi einn daginn, en það hefur sýnt sig að við náum samt að skilja miklu af okkur, eins og ef við erum að vinna 12 tíma, menn ég held að þessi síðustu 2 tímar, sérstaklega fram í sækir, fólk bara orðið svo þreytt, og bara allir heima hjá þér hata þig að því þú gerir ekkert nema að vinna, skilur, en ég held að þetta sé svona meira sjálfbærari tímar að mig, sko. Ég held að þetta sé eigi við bara allar vinnur, að ég held ekki búið að rannsaka þetta, að þó að þetta vinna í 10 tíma eða 12 tíma, þú kannski ekki að afkasta miklu meira heldur en að vera að vinna 8 tíma. Nei, skilur. Ég get alveg trúið að þetta sé ekki okkur þetta ætti að vera eitthvað öðruvísi leiklist. En þú ert að gera eitthvað svona creative. Já. Þú veist, þetta ekki svolítið
verður maður ekki eins þreyttari? Ég held það. Er það ruglið mér það? Nei, alveg potið ekki, sko. Ég held að... Þú veist, heldur þú til þess að vinna á lagar eða skilur hvað við? Já, einmitt. Já, maður náttúrulega, ég veit ekki, ég verð oft mjög þreytt. Kannski það fer líka svolítið eftir bara hvað ertu hvaða senur eru við að fara í. Ef við erum í senum þar sem ég bara eitthvað þarf að gráta, kraftgráta og við þurfum að skjóta hana 8 sinnum, skilur, þá það er rosalega svona orku, hvað maður að segja, þú þarft að, það er algjör triks að sko ná að halda utan um orkuna sína. Að þetta verður svona tilfinningalega drenandi. Svo kannski í öðru er maður reynir ekkert á tilfinningarnar en það er svo mikil nákvæmni eða það eru framkvæmdir við hliðina og þannig að þú veist, tökurnar alltaf klúðust og þetta gera þær ógeðslega oft. Það líka eitt og sér er bara ógeðslega þreytandi. Þú veist, að þurfa taka þetta aftur og aftur. Já, og bara líða eins og bara, við erum ekki að ná þessu því það er alltaf eitthvað að trufla svo dettur ljósi og maður, þú veist, að þú veist, það er þreytandi líka bara á annan hátt. En eins og svona grátsunum. Ég skil ekki hvernig leikar að geta þetta. Ég bara næði ekki. Nei. Já. Þú sérst þurft að gera þetta? Já, ég er grenjandi bara 50% af þriðju seríu af venlu fólki. Ég er alltaf að gráta. Er þetta skilið þetta? Nei, eða sko ég veit það ekki, maður. Þetta er ég held að sé fara ógeðslega mikið ef þú einhvern veginn ert inn í því sem að handriti fjallar og ef það er skýrt og ef það er vel skrifað og þú veist, það hjálpar. Ég meina, svo komið fullt af tökum svo er þetta líka eitthvað svona líkamlegt trikk sem bara hver og einn leikari held ég finni út úr bara hvað hendar, já, ég skilji. Og en svo komu, þú veist, það kom alveg tökur, þú veist, þau voru nú kannski að falla á tíma og ég var að sitja og bara gráta með, þú veist, tökumannin, ég man það var eins einna sem að tökumann þurfti að sitja alveg upp við mig, ég sitja í sófa og ég þurfti sko að setja fæturna svona klofvega yfir hann til hann næði kamerunni alveg hingað. Og svo til ég bara að gjöra svo vel að gráta, skilurðu, og bara tári í klós og eitthvað svona og einhver tíma þá gekk það ekki og við vorum einhvern veginn bara svo kom ykkur fyrir allir að græja og gera og þá, þú veist, og ég bara kláraði heila töku og og sagði við fann og leikstjóra bara eitthvað, þetta er bara ekki að koma, sko. Og hann spurði mig, hvað þarftu? Og ég bað bara smá bara ró og baði rauninni allum að bara beina athyglinni sinni einhvern veginn með mér, bara verum öll saman í þessu, fekk bara 30 sekúndur á bara þögn og þá náði ég að komast út úr haustum að því að ef þú ert að skjóta og ég er ekki að gráta, þetta er ekki að virka, þá verður maður hræddur og ég sökka, oh my god, hvað er ég að gera, þá náttúrulega kemur ekkert frá þér ef þú ert hræddur. Ég veit ekki maður, ég er bara eitthvað að tala með rassinum, skilur. Nei, mér finnst áhverð að heyra þetta, þú hefur gert þetta. Já. Þegar ég set í bíómyndum, þáttum, ég bara skil ekki hvernig fólk getur þetta. Nei. Ég bara næ ekki utan það. Nei. Og gerir þetta líka bara oft, eins og þú segir. Þú kannski gerir þetta ekki einu sinni. Nei. Þú kannski gerir þetta 4 sinnum. Já. En svo getur líka, svo lærir maður smám saman á, sko, að á bara, sem sagt, ferlið, að þú veist í hvað ramma þú ert að skjóta og við erum í víðu núna, þá veit ég að þú veist, þá læri ég sirka að skilja hvernig leikstjórinn hugsar og ég get þá spurt hann, þú ert samt að fara að nota, skilur, þú ert að fara að nota klósið, þú átt víðaskotið til þess að eiga inn í senuna en við erum alltaf að fara að eiga þessa setningu í close-upi, þá kannski geymi ég tilfinningarnar þangað til við förum í close, að vera ekki að sóa tárunum öllu stóra í víða, þú veist, þá getur líka þegar þú læri meira á hvernig þetta er skotið þá getur látið að vinna með þér og svo þegar núna má ég ekkert spara að því við erum í víðu í close og og svo eru sumir leikar sem segja, heyrðu, nú er ég í stuði, getum við byrjað í close, skilur við, að því þá get ég komið með allt og svo get ég bara svona aðeins þá gefið smá afslátt í hinu, skilur við. Er þá algengt að leikarar að þeir kannski segja, ég veit ekki hvort þú veist þetta, en að þeir sem segja við leikstjórann bara eitthvað, heyrðu, ég er tilbúin núna, getur ég bara græða það núna?
skilur, close-upið og ég er tilbúin að gráta. Já, ég held náttúrulega að þú ert Anthony Hopkins eða eitthvað, skilurðu, þá getur þú bara stjórnað í allan tíman. Ja. En þú veist, það er náttúrulega yfirleitt ástæð fyrir við skjótum það í einhver ákveðni röð, bara upp á praktík og upp á lýsingu og við erum búin að lýsa fyrir víðaskotið, þá ef ég ætla alltaf að vera bara, herri, nú er ég í stuði, skilurðu, ég ræði ekki öllu, skilurðu, en maður getur samt, það eru kannski, í heilli svona seríu, eru kannski 2 senur sem eru bara það krefjandi og það erfiðar, ef þú veist hvað þú þarft að gera til að skila þig vel, þá getur alveg beðið er mín reynsla, að þá getur þú beðið getur við eitthvað breytt röðun á því sem við gerum þetta. Þeir koma til móts við. Já, absolutt sko. En þú getur ekki verið bara einhver dífa, bara eitthvað eftir því sem þér hentar, en að því að það eru allir, þegar á hólminu komið, þá eru allir saman að gera, þú veist, þó að það sé ein manneski á skjánum, þá eru samt, þú veist, 20 manns í kring, skilurðu, sem eru öll að búa til sama augnablikið. Já. Finnst þér það erfitt? Það vera með ljósamann og kvikmyndatökumann og leikstjóran og einhver aðrir bakvið og... Mér fannst það fyrst, þú veist, það var bara feimin og líka þegar við byrjum að gera verulegt fólk, þá hafði ég mitt bara leikið lítið hlutverk í einhverju og og var búin að gera mjög svona... En það 2, það var undan. Já, en það var bara svo ótrúlega lítið krú, skilurðu. Já, ég skilji. Við vorum svo fá og þetta var allt bara einhvern veginn, við græðum allt einhvern veginn sjálf og bara á mjög hlýjar minningar af því. En síðan bara fyrsta tökudaginn í venjulegu fólki, seríu 1, það var bara 2 vörubílar fyrir utan, skilurðu, tökustæðin og hár og smink og búningarúta og ég var bara eitthvað, þú veist, við vorum bara eins og litli krakkar bara, hvenær fatta þau ef við vitum ekkert hvað við erum að gera, skilurðu, okkur alls konar fólk mætti í vinnuna, skilurðu, en síðan verður til eitthvað svolítið svona venjulegt fólk, fjölskyldan, skilurðu, og núna í 3. seríu þá líður mér bara eins og þú veist, við erum öll bara bestu vinnir og við erum öll að gera þetta saman, þá líður mér ekki eins og ég þurfi að sanna eitthvað fyrir þeim. Við erum bara öll að Ég hef ekki leikinn eitt sjálfur og ekkert verið á neinu setti, en ég er búin að horfa á fullt á svona making of og viðtöluleikar og svona. Og það margir sem tala um þetta, sérstaklega í sjónvarpsþáttum, að þau eru svo spennt að fara aftur og taka upp nýtt season. Já. Bara svona að hitta fjölskylduna. Já. Ég get alveg trúið að myndist eitthvað svona þannig bönd. Þú er svolítið að lýsa því. Já, og líka bara við erum ógeðslega heppin með að nú erum við búin með 3 seríur og og bara geggjaður hópur í þeim öllum, en það sem að hefur gerst, bara blessunarlega, er að það er alltaf einhver kjarni, þú veist, hópurinn fyrir fyrstu seríu leit einhvern veginn út, svo kom önnur seríu, þá voru áfram kannski 50% af fólkinu var sama fólkið, kom einhverju nýjir inn og svo duttu einhverjir aðrir út í 3. seríu, en þá byrja allir fólk úr fyrstu seríu að koma aftur, skilur, þannig að þetta er svona, þú veist, það er alltaf nógu margir sem að voru í fyrstu eða fyrstu og annari og þú veist. Og það er alltaf með eitthvað tengingu við einhverja. Já, og síðan bara þekkist fólk svo ógeðslega innbyrðis í þessum bransa miklu meira heldur en ég þekki fólk bara tökumenn og ljósamenn og allt þetta. Það er alltaf minni svona bransi hérna heima. Þannig að þau eru öll einhvern veginn vinir hvort sem er, skilurðu, og þá má svo snöggur að búið til ný sambönd og alltaf í hverju seríu ég ætla bara að býta, var þetta ekki alltaf svona? Svo er ég tilbaka, nei, heyrðu, já, þetta er bara helmingurinn af fólkinu er inn í fyrsta sinn, skilurðu. En þannig að þetta er alveg ágætlega stórt svona krú sem er að gera þessi þætti. Já, allavega á mínum skala, skilurðu. Mér finnst þetta að vera bara eitthvað, mér lýrir sem ég sé bara, þú veist. Bara Jennifer Lawrence, bara í einhverju risamynd. Nei, kannski ekki alveg, en þetta er alveg full mannað sett, sko. En nú skrifaði þú líka þættina? Já. Hver er að skrifa með þér? Það eru nokkur, það ekki? Já, við erum 4. Það er Fanna Sveinsson sem er líka leikstjórinn, Dóri Dena, Júlían Sara sem er með þér í þessu. Hinn helmingurinn á mér. Hinn gælan, litla. Við erum litla og stóra. Já, ok. Og svo ég, við erum 4. En þið voru ekki 2 með þær 2? Voru ekki bara 2 að skráða það? Jú. Þannig þið farið í venlegt fólk sem er stærra dæmi. Já. Bara í alla staði. Já. Hvernig var að fá þá þessa 2? Er þið ekki búin að skrifa það alla sérina saman? Jú. Já. Hvernig er bara það búin að ganga? Og bara, sko, alls konar. Af því að þetta er náttúrulega bara,
verkefni sem að var af, þú veist, við höfum aldrei skrifað sjónvarpsþátt, skilur ég aldrei skrifað sögu, svona langa sögu. Að þið hitta meira að sketsa? Já, bara sketsar og þú bara þarft að búa til heim sem er 3 mínútur. Einmitt. Og þá ertu bara eitthvað, skilur þó það sé líka alveg trikki og ég horfi á þessu seríu núna og er bara eitthvað, oh my god. Þú veist það glata það? Bara annarhver skets er bara eitthvað, er það grínast? Við vorum ekki einu svona pæli að kötta neitt, við bara skrifum allt og skutum allt, skilja, það var ekkert eitthvað, nú þurfum við þess að sikta út. Nei, gerum bara allt. En þannig að venjulegt fólk kom bara eðlilega miklu stærri biti og við þekktum til Fannars, aðalega Júlíana, var bara, hann er geggjaður eitthvað og við tókum fund með honum og hann eiginlega var svolítið spenntur fyrir að leikstýra og sagði alveg bara, heyrðu, ég er ótrúlega til að skrifa þetta ef ég má leikstýra líka. Hefur hann leikstýrt ykkur áður eða var það fyrst sem hann gerði? Nei, hann hefur leikstýrt fullt sko en ekki svona heilum leiknum serjum. Já, ok, það var fyrst getur fyrir hann að gera svoleiðis. Já. Ok. En náttúrulega bara stuttmyndum og með hraðfréttir og háseta og bara mjög mikið verið í því að búa til. En svona held ég að ekki svona verið ekki leikstýrt af serju af þessu eðli. Og svo fengum við Dóra inn aðeins seinna þegar við fundum bara að við þurfum einhvern sem hefur gert þetta milljónsinnum. Skilur, við erum öll að vilja gerð og við erum skapandi og dugleg en þá vorum við svolítið að fá inn einhvern sem að er svolítið bara this is how it's done, skilur Er hann þá meira svona yfir þessu, eða er hann svona hálfgerður sjóraunir eða þau saman í því eða? Sko hann kom inn, þú veist, hugmyndin var að hann kemi inn sem svona headwriter og væri basically eins og bara svona skólastjóri í verkefninu okkar, skilur en svo æxlaðist það bara þannig að við vorum, þú veist, að hann var miklu meira hands-on og svo er líka bara út með fjóra manneskjur allir verktakar nema reyndar ég var að vinna var launþegi í Borgarleikhúsinu að þá er bara fólk verður að geta hoppað í og úr verkefnum og þannig að stundum erum við bara svo veist, 2 að skrifa og hinir eru fastir annars staðar og eru þá að lesa og gefa nótur svo allt í einu dettur einn út og þú veist þá það er erfitt að vera öll 4 saman að skrifa alltaf, skilur Já, ég ætla að spyrja því, eru þið að þetta byrja alltaf fyrir COVID þannig þið gáttu verið að hittast voru það að hittast 4 bara eins og í þessu herbyggi bara hittast 4, bara einstorma henda ykkur á blað, eða voru meira bara í fjarsambandi skilur þau? Það hefur verið bara við hefum gert það á 3 mismunandi vegu fyrir 3 mismunandi seríur í fyrstu seríu þá voru við mjög mikið að hittast og síðan einhvern veginn smám saman byrjaði maður að útdeila verkefnum þú veist, við struktúrerum söguna kannski 2 skrif og treatment og svo ertu komið með treatment að þá getur fólk þú veist, þá get ég tekið fyrst á annað þátt og skrifa hann út heima að það er basically bara uppskriftin á honum er komin En ekki dialógi væntanlega? Nei, þá er maður að skrifa út leiklýsingar og dialóg en við vitum bara hvað þessi sena, við vitum hvað gerist í henni bara þessi kemur og segir þessum að babba þá ertu bara með upplýsingarnar, staðsendinguna og og svo reynum við að láta þættina ganga í hringi og við rýrætum og eitthvað svona þetta bara rennur allt saman allir þessi ferli en alltaf síðasta ár var bara algjört rugl, skilur út af COVID og og bara helðum verkefnum og eitthvað þannig að já, þannig að það var á einhvern allt annan hátt, skilur Já, ég skilði Þetta er tricky, sko Já, ég get alveg trúið því En þegar þið skrifið þetta svona saman, ég er svona hópi og þú fær kannski þátt 1 og 2 eða eitthvað Ert þú þá titluð á kreddlistanum? Nei, við höfum ekki það hefur ekki verið þannig hingað til Eru þið alltaf bara 4? Fyrir alla þættina? Já Já, hann bara handrit, þá bara þið öll 4 Handrit og saga, bara við öll, sko Þið fáið kredit fyrir alla þættina? Já Þið stundum út á erlendis þá Þú veist, þessi fær þátt 3 og þá var hann titlaður, skilur? Við höfum ekki, ég veit ekki hvernig nákvæmlega við komum til með að gera þetta í 4. en það hefur alltaf verið þannig að sko hver þáttur fer einhvern veginn í gegnum alla, skilur það situr aldrei einn að þætti frá aðtelu, eða þú veist
við viljum helst ekki hafa það þannig, skilur við viljum að þetta sé samvinnu, að ég vil lesa viðtöl við svona sem sjáum svona sjónvarpsþætti erlendis og þeirra stundum tala að því sjórónurinn svona sér þetta ef einhver fekk þátt nummer 3 svo er þetta sjórónurinn að endurskra hellingaði en hann fær ekki kredit einmitt og hún fannst það lélegt ég skilði það alveg ég meina það er ógeðslega lélegt ef það þarf að gerast, skilur okkur ekki bara hafa alla 4 eins og ykkar tilviki einmitt þú gerir þetta alls saman nákvæmlega en hvort er þetta skemmtilega að skrifa eða leika og þyrftir að velja Vá. Erfið spurning? Já, nei, ég hugsa ég myndi örugglega ætli ég myndi ekki leika. Þannig við komum til að segja við, þú var að velja þannig þú bara hætt að skrifa og bara leika. Er það stilla fyrir vegg? Nei, veistu, náttúrulega, það er enginn að fara að gera það, þannig að þetta er hypothetical. En sko, ég myndi örugglega vegna þess að það að skrifa eitthvað svona finnst mér, er bara einhvers slags það er algjör svona sjálfspynting, sko. Að hvaða leyti? Já, bara það verður, þú veist, það koma tímar það sem er ógeðslega gaman, skilurðu, það sem er bara að brainstorma og fatta og svo eru bara óhjákvæmilega, hefur mér fundist, bara kaplar þar sem þú ert bara að berja hausnum yfir vegg að því þú bara kemst ekki út úr einhverju einhverju tunnel vision, skilurðu og svo allt í einu kemur eitthvað breakthrough og þá er svo gaman og þá ertu bara, ég ætla bara að búa á Ítalíu og skrifa við Sundlaugarbakkann og fara í göngur og skilurðu, en svo þess á milli er þetta bara, maður að berja hausnum við tölvuna, sko. Og það er kannski líka bara því að ég tiltölulega nýbyrjuð að skrifa, skilurðu, er ekki búin að skrifa í 5 ára eða eitthvað og vonandi bara að því í leiklistin þá er ég komið með fleiri leiðir til að losa mig ef ég er föst, skilurðu, og ég er ennþá bara að fatta hvernig losa ég mig og meðan ég er föst. En ertu lærðileikuna? Já. En handritshöfundur? Nei. Þú hefur ekkert lært það sérstaklega? Nei, nefnilega ekki, þannig að það er kannski meira svona maður er að læra á meðan maður er að gera. Skilurðu. En finnst þetta eiga vel við þig? Þú veist, áttu auðvelt með að vera frá eins og tala berja hausnum við tölvuna? Áttu auðvelt með að vera frá tölvu og pikkin orð? Já, þú veist, og það kemur í svona, sko, sumir eins og kærasti minn, hann er rithöfundur og handritshöfundur og hann getur setist niður og setið í 7 tíma, skilurðu, hvort sem hann skrifi eina efnisgrein eða 10 blaðsíður, skilurðu. Ég svona sest og er svona í kannski hálftíma, svo þeir bara standa upp og fara. Svo allt í einu fatta ég, þá get ég setið í 2 tíma og svo bara, verði ég að fara, skilurðu. Af því að mér er erfitt að sitja og bara horfa og það er ekkert að gerast. Þá þarf ég einhvern veginn að fara og sækja mér eitthvað, annarkvort að tala við einhvern eða fara út að hlaupa eða þetta er eitthvað svona love-hate dæmi, sko. Já, ég held að allir rithöfundar og handritshöfundar tala um það sama, sko. Svona love-hate. Bara af hverju? Hvað er af mér? Bara í 3 vikur, svo allt í einu bara eitthvað, ég fann svarið, eða skilurðu. En það er svona svo gaman. Það er svo gaman. Þegar það gerist. Það er svo gaman. En væru til að skrifa bíómynd? Já. Hefur eitthvað feikt af það? Ég hef gert svona fyrsta draft? Smá svona, nei, ekki svo mikið, sko. Ég hef kannski gert bara eitthvað svona pitch eða one pager eða eitthvað svona. Og það er alltaf eitthvað, já, nú ætti ég bara að sækja eitthvað. Gera það svo ekki, skilurðu. En hvað væri það helst, kannski á þess að segja fólki nákvæmlega hvað þessi mynd yrði sem við hefur prófað að skrifa að fikta við? Er þetta spennumynd eða er þetta grimmynd eða drama? Ætla, er það ekki... Hvað langaði að skrifa ef þú myndi skrifa bíómynd? Á þess að fara til nákvæman sögutráð? Ég held að myndi alltaf vera, þú veist, allar þær hugmyndir sem ég hef fengið snúast eitthvað fólk lendir í ómögulegum aðstæðum eða skilur að sko mannleg hegðun knýja áfram söguna, skilur ekki bara eitthvað maður fannst látin eða skilur það er einhvern veginn Þú vilt mannlegri sögur? Já, svolítið bara að setja fólk saman sem að passar ekki saman og það býr til núning sem verður að skilur að held ég
Svolítið, ætlaði er þið ekki bara eitthvað svona venjulegt fólk the movie, skilur þau. En eins og myndist þú horfur á? Þú horfur væntanlega á bíómyndir og þætti. Já. Hvað sækist í? Reyndar sækist ég sæki ógeðslega mikið í svona murder mystery dæmi, sko. Og okkur var ekki til að prófa að skrifa það? Ég held ég bara sé ekki góð í. Þú ekki prófa það? Já, nei, nákvæmlega. Ég veit ekki, mér finnst ógeðslega gaman að horfa það og bara þegar spenna svona þú veist, who done it, skilur, og bara eitthvað svona vísbendingar og svo er búið að leika á mig, þá er ég bara, oh my god, þú veist, ég dyrka það, sko. En ég einhvern veginn, ég veit ekki, kannski ætti ég að prófa það. Ertu þá kannski hrædd að gera eitthvað svona plottmyndir, væri kannski fyrir þig? Þá svo að plata áhörundan og gera þetta. Já, nei, ég fengi heldur bara kveðakast, þú veist, ég væri bara eitthvað, mér er að yfirsjásta eitthvað, skilur ég er að gleyma einhverju. Ég bara, byrjum við, hvar er byssan núna? Skilur þú veist, ég er þar, sko, þó að venjulegt fólk, við reynum að gera það ekki svona plotti, eða þú veist, við reynum að hafa það einhvern veginn knúi áfram af bara hvernig fólk er og hvernig fólki líður og eitthvað svona, og en ég meina, við byrjum alltaf í tökum og ég er búin að lúslesa handritið og bara, en ég mæti alltaf í tökum bara eitthvað, ég er að gleyma einhverju, það er einhver hóla í handritinu sem við munum ekki fatta fyrir við horfum á þetta og ég er alltaf bara þú veist að leikit var eitthvað svona ég held þetta sé ok, skilur að maður fer beint úr því að skrifa, lúsles nýtir og svo bara fer maður að leika það, maður fær ekki, þú veist það er svona Hversu langt er ferlið mitt? Þú ert búin að skrifa, þið eru búin að skrifa Já. Hvenær er bara grænt ljós að fara að taka upp? Er það bara viku seinna eða? Nei, það kemur, sko, þetta er alltaf einhverjum svona hollum, við skilum inn einhverjum fyrsta öðru drafti og og svo fær maður grænt ljós, þá hefur maður einhvern x tíma til að skila einhverju x drafti, svo er það bara, þú veist, auðvitað ætti maður að hafa bara full tilbúið handrit mánuði fyrir tíman, skiluru, en við erum með vinnuhandrit tilbúið mánuði 2 fyrir tíman og svo erum við svona að snikka það til en megum þá ekki megum bara taka út, ekki bæta við það kostar já, og getum ekki bætt við heyrðu, ein seni viðbót sem gerist í flugvél, skilur við það þarf að vera annarkvort að taka út locationir og eða mestarlega breyta texta eða bætin propsi eða eitthvað breyta einhverju dialogi og eitthvað svona já, og það er svona við höfum alltaf tekið þannig umferð sko, það sem við erum svona herða skrúur sem við kallum og þá bara allt í einu bara þessu seni er óþarfi, hvað er búin að vera að pæla skilur við það minnst það mjög áhugavert já, þetta er, ég veit, en sko bara ég veit aldrei hvað ég er að gera sko og svo allt í einu er bara búin að skjóta og maður er bara skilur við bara, þú veist svo byrjar maður aftur eitthvað, já, heyrðu, ok hvernig gerum við þetta fyrra? Ég man það ekki þú veist, og maður byrja bara einhvern veginn alltaf á from scratch en þú búin að gera helling ég búin að gera allan fjattan það virka greinlega eitthvað já, eitthvað er að virka en þú nýtur samt að gera þetta ekki? Jú, mér finnst þetta mjög skemmtilegt það er eins skiptir máli já, þetta er mjög gaman og bara krefandi og maður er alltaf eitthvað að læra svo er maður búin að læra eitthvað einu ferli dregur lærdómin af því og meðan það er verið að klippa seríuna horfir á seríuna og segir, ég myndi gera þetta öðruvísi í dag já, þá bara veistu það fyrir næst já, nefnilega, þannig að þú ert alltaf að elta skottið á sjálfur þér já, algjör, en ég er ekki bara partur af þessu maður er alltaf að læra nýtt og nýtt já, þetta er bara lífið þess að ég er búin að taka núna nokkra podcastþætti það er ýmislegt sem ég er búin að læra sem ég kannski að nýta í þáttin núna nákvæmlega. Sem ég ger ekki í þátt nummer 4 til dæmis nákvæmlega. En ég ætla að spyrja þetta í leikara og leikonur áttu eitthvað svona uppáhalds Íslenska? Bara bæði, íslenska og erlenda Það er eitthvað leikar sem horfir á eða leikon og ert bara eitthvað vá, shit, hvað er góð maður Já Hvað er mjög dæmi? Fullt Náttúrulega Meryl Streep Allt sem hún gerir Hún bara andar því að sér Hún fættist þess að leika Já, nákvæmlega Það virkar svo auðvitað hjá þessu fólki Já Finnst mér Já, bara svo allt svo eftirless hún er alltaf fyrsta mann sem kemur upp í hausinn þegar einhver spyrir um uppáhaldsleikara svo líka bara, ok, smá hérna imposter syndróm ég þekki ekki nöfn á fullt af leikurum sem ég sko dái Já, þú meinar ég er bara þessi gaur, geggjaður leikari en svo er alltaf að hitta fólk sem er eitthvað
McConaughey eða eitthvað skilur, ég er ekki að reyna að segja Matthew McConaughey ég veit hvað hann heitir nei, þú veist, þegar fólk eitthvað okay, eða þú veist einhver leikari og nöfnum bara eitthvað, oh my god, einhver leikstjóri eitthvað svona, náttúrulega David Lynch maður bara alla myndir hans geggjar og ég eitthvað, David who? Eða skilur, hefur kannski séð fullt af myndum en bara vissi ekki, skilur, þannig ég er ógeðslega léleg svona fagmanniska hvað það varðar og það er bara sannleikurinn ég veit samt fullt, skilur en já, náttúrulega Jason Franissen eða skilur ég var bara að horfa á seríu í gær og ég er eitthvað, já það er hann leikari ég maður ekki hvað hann heitir en sumir eiga bara erfitt með að muni eitthvað nöfn eða ártöl og þannig það hefur ekkert með það að gera hvort þið er góð leikona eða hvort það hefur áhuga á leiklist ég hef mikinn áhuga á leiklist sko. en þú horfir á svona leikara þú þarft ekki að nefna neinn nöfn okay. Þú veist, að hvert að leita skilur? Hvað sérð þú sem að ég kannski sé ekki það er ég held að til dæmis Meryl Streep gerir það það er einhver þú getur ekki alveg snert sko og ég veit ekki alveg hvernig ég á kúlti vera hjá sjálfur mér en er alltaf að reyna það sem að er stundum horfi ég á leikara performera og mér finnst ég finna að þau eru ekki að horfa á sjálfan sig utanfrá þú ert alltaf með svona já, því maður er alltaf eðlilega með sko tvöfaldan fókus skilur við eins og þú þarft að hafa kameruna í huga eða áhorfendur í huga props, sviðsmyndir sem er að hreyfast þannig að þú þarft alltaf að vera sko meðdur þessum þú ert að gera en síðan líka að reyna að gefa og svo með tímanum vonandi þá nærðu sko allt þetta sem er utan með þig, praktík verður svona second nature og þú getur leikið á myndavélar án þess að vera eitthvað kameran, skilurðu? Ég held ég fatt hvað við. Já, bara þegar maður finnur að performance er alveg innlægur og það er ekki verið að stjórna því hvernig að, skilur maður finnur, mér veist ég finna þegar fólk er að sko sperra sig fyrir kameruna, skilurðu? Vá, ég held ég veit hvað það tala svolítið svona eins og ég þól ekki því að horfa á leikara og mér finnst ég að horfa á leika en ég er ekki að horfa á persónu. Einmitt. Þú ert kannski svona smá að lýsa því. Já, mögulega. Það er einhver leiti. Já, þetta er líka eitthvað svona hugrekki og þetta er ekki eins og þetta sé eitthvað, þessi nú hrókafullur og uppfullur að sjálfu sér. Það er ekki endla það, menn þú þarft aldrei alveg opbúslegt hugrekki til að bara sleppa alveg tökunum af, þú veist, að treysta fagkunnáttunni þinni til að tala nógu hátt eða að gefa fókus á áhorfendur eða þú veist, og stundum þarft að stilla það af fyrir myndavélina bara hreinlega svo hún bara nái augunum þínum. Einmitt. En ég held að þessi munur á að sko hjálpa kamerunni með því og að skiluru setja sér ykkur stellinga sérstakar, já. Og að basically bara þeir leikar að treysta því að þeir eru manneskjur og þeir eru að segja sögu af mannesku og þeir þurfa ekkit annað, skiluru. Þeir þurfa ekki einhvern veginn að þykjast vera manneskju og þarf bara einhvern veginn að, ég veit það ekki. Ég pæla ógeðslega mikið í þessu og er alltaf eitthvað að reyna að komast nær einhverjum kjarna, þú veist, en þetta er bara eitthvað. Þetta er samt áhugavert af því að leikarar, þeir þurfa að setja sig í einhver ákveðin spor. Þú þurft að leika einhverja mannesku, af því alveg saman hvaða manneski þetta er, hvort sem einhver morðingi eða bara eitthvað. Þetta ert ekki þú. Nei. Þú þarft að verða þessi manneskja. Og ég skilgjarni góðan leikara sem einhver sem getur leikið og ég bara kaupi það. Já. Mér finnst ekki svona að leika. Nei, mér finnst þetta að vera manneskja. Einmitt. En svo það er nefnilega sem er svolítið tricky er að sko þú ert að leika persónu, skilurðu, en þú ert að leika hana. Þú getur ekki flúið þig, skilurðu, og ólíkt það sem ég er að tala um áðana, ok, ef ég er að leika persónu, mér finnst það auðveldara heldur en að koma fram með eitthvað, ég heiti Vala, en það er ekki vegna þess að ég einhvern veginn þú veist, ef ég er ráðin í hlutverk, þá fylgir því hvernig ég lít út, hvaðan ég er að koma, hvernig ég er alin upp, hvað ég fekk mér í morgunmat, eða skilur bara, vegna þess að tjók. Ég var líka bara, ég andaði ekki.
Ég alveg hvað það að segja. Að þú flýrð ekki þig, skilurðu. Nei, ég skilji. En ég setja meira, skilurðu, að ég er að leika manneskju sem að, ef ég er að leika bara eitthvað svona rosalegt, bara manneskju sem er að bara misti barn eða lendir í stríði eða eitthvað, eða árás eða eitthvað. Ég hef kannski ekki lent í því, já. En ég er manneskja og ég á í mér sorg, ég á í mér ótta, ég get samsama mig, ég get fundið til með öðru fólki, en það verður samt alltaf einhvern veginn ég sem karakterinn, skilurðu. Ég get ekki verið Joaquin Phoenix í Jógurnum af því ég er ekki hann, skilurðu. Nei, ég skil hvað við. En er kannski það góði leikarar sem geta alveg svona kötta eitthvað á sig? Skilurðu hvað það var? Ég held meira að opna á sig. Já, það. Opna á þið samanlega, skilurðu. Já, að geta á tengt við eitthvað í sambandi við það sem karakterinn gangi gegnum. Já, og ekki svo að segja að ég sé að leika einhvern veginn, ég er að leika hérna erfiða senu með móður minni en í raun og veru er ég að hugsa þegar að mér var sagt upp. Þú veist, það er ekki að taka sig inn í það, heldur bara að opna inn á þið samanlega, skilurðu. Þetta er svona heimsbyggð, þú veist, þetta er... Ég held ég sé að fatta þig. Já. Held ég sé að fatta þig. Af því annars held ég að gerist, skilurðu, ok, nú er Vala í burtu og ég er að leika Ísabellu sem er að syrgja eða hvað sem það er, skilurðu. Það er meira hérna að opna inn á manneskjuna mig og hleypa árundum inn í kjarnan á mér. Inn í þig í gegnum karakterinn? Já, inn í mína samanlegu sorg, inn í minn ótta, inn í mitt. Þetta er auðvitað rétt svo að segja, þá kannski virkar líka ekta. Já, einmitt. Menn þess að líka þú ert með handrit og það stendur hérna einhver hræðilegur sannleikur eða eitthvað, eða einhver segir, ef við erum að leika í senu og þú segir við mig, þú ert maður minn og þú ert að segja að þú sért að fara frá mér, skilurðu, ég þarf ekki að leika Isabel Johnson, skilurðu, á meðan þú segir mig það, ég er bara manneskja með augu og ef ég horfi á þig og ég heyri þig segja það við mig, þá sjá áhorfendur, já, hún er hérna að fá höfnun lífsins, skilurðu, ég þarf ekki einhvern veginn að það er ekki að setja eitthvað stellingar. Nei, bara ég er manneskja og þú ert að segja mér upp. Svo vitum við bara að þessi tiltekna manneskja heitir Isabel Johnson og ég veistu það, ég tala bara í hringi. Mér finnst þetta ógeðslega áhugavert, sko. Ég skil þig. Já. Ég er að fatta hvað þú tala um. Er ég nokkuð að falla tíma fyrir ekki? Nei. Hvað? Við hefum eftir svona nokkra mínútur. Já. Ég veit að það fara hann að blanda. Já, allt í góð. Ok, ég með allan svona lokaspurningu. Já, allt í góð, já. Ok, áttu eitthvað svona drauma hlutverk? Þú veist, þú fengir bara að velja. Þetta er... Ég mjög oft verið að spyrja þessu. Aldrei fer ég heim og bara gera upp hugmynd til að geta svarað. Það ekki? Nei. Þannig að ég hef ekki hugmynd, sko. Langar að leika morðingja eða ofurhetju eða... Já, þú meina þannig. Þannig. Þú ert ekki að meina langar að leika Júlíu, Rómíu og Júlíu. Nei. Bara eitthvað svona típu. Þú veist, langar að leika... Ég veit ekki. Geimfara eða bankaræningja í einhvers langar að vera í hasamynd, langar að vera að skjóta úr byssum, langar að leika myndir svo Avatar, allt tölvugert. Ertu með eitthvað svona þannig? Svona drauma? Vá. Þetta er geggja. Erðu spurning? Nei, þetta er geggju spurning, sko. Ég held að það væri ógeðslega gaman að leika eitthvað sem er eins langt frá því, sko, ef ég ímynda mér hvað ég yrði örugglega mjög seint köstuð í. Ok. Ég var til að leika það. Ok, hvað getur það verið? Eins og til dæmis, ég held að eitthvað svona hérna stríðsbissu, víkinga, Já, eins og það. Eða eitthvað svona, þú veist, þú veist, ég er alltaf bara eitthvað svona, já, það er enginn að fara að prófa mig eitthvað svoleiðis, að vera eitthvað keyrandi á einhverjum bíl og þakir vera eitthvað, þú veist, ég held að það væri svo geggja challenge fyrir mig, að því allt sem er svona, ég veit ekki, alltaf það sem að ég á að vera rauntöff, skilur við, að því mér finnst ég ekki töff. Meinar það cool? Já, að vera, skilur við, það tala um hörð? Já, að vera, skilur við, þú veist, vera einhver svona drug lord eða eitthvað, skilurðu, meðan ég er bara eitthvað, heyrðu,
það er enginn að fara að taka mig alvarlega sem einhver drug lord, sko. Það er challenge. Það er challenge. Ég er alltaf að reka mig að ég held að það vera óslega áhugaður áskorun, sko. Að því það væri svo stutt ég að vera bara hvað er ég að gera, hvað er við eitthvað þykjast vera eitthvað. Þetta er liðið kannski svona sem væri svona eins og tala um imposter syndrom, bara eitthvað. Ég er bara eitthvað, ég get þetta ekki. Djöfull er þetta bjánulegt, eitthvað astnalega vera eitthvað með viski mitt eitthvað og hvað er þetta búin að taka hann? Eða skilur, ég væri bara eitthvað, krakkar, þetta er fáránlegt. Krakkar, það talar enginn svona, skilur. En auðvitað fyrir þetta líka eftir handrit og svona. Já, auðvitað. Við vitum það alveg. Já. En ég er bara að tala um bara svona gamanið að gera. Hvað heldur að það getur verið skemmtilegt? Eins og þú talar um eitthvað svona drug lord og eitthvað. Eitthvað barón. Ég held að reyndar í því tilöku að vera skemmtilega að vera eitthvað svona, þú veist, að leika eitthvað svona einmitt leynilögreglu eða eitthvað svona chase, þú veist, það sem væri svona action, skilur þið. Þú væri til í það? Já, ég væri til í það. Já, hlaupa eftir eitthvað skjóta og boga, þú veist, Hunger Games, skilur þið. Já, eins og það, eins og Jennifer Lawrence. Verður að hlaupa á milli og hoppa yfir einhver þök og eitthvað svona, það væri geggjað. En hvernig fílar hana, Jennifer Lawrence? Mjög vel, mjög flott. Já, mér finnst það æðislega leikuna. Hún er alveg leikið í eitthvað svona góðu, solid drama. Já. En svo fyrir hún í Hunger Games og X-Men og eins og hoppa okkur þökum og boga og svona. Það hlýtur að vera gaman. Nei, ég held að það sé ógeðslega gaman. Og líka bara eitthvað geggja, ég er alltaf eitthvað svona, ég geti aldrei sparkað svona hátt eitthvað. Og þurfa einhvern veginn að æfa sig upp fyrir eitthvað og... Ég ætla að spyrja það, værið til að prófa það? Já. Eitthvað svona, það verið 3 mánuði og þú ætla að læra að boxa eða skjóta eða eitthvað. Já. Þú verið til það? Það verið ekki aðeitt. Vá, garðnakur lífsins. Herðu. Vonandi heyrðist það ekki. Ég ætla að lækka það bara í mæknum. Ég er garðnakur, fólk má alveg heyra það. Eitt að lokum. Já. Svo getur við farið á fundir svo þú fara á. Einmitt. Hvað finnst þér þegar leikarar leggja á sig eitthvað svona svakalega líkamlegt dæmi, eins og þetta með að létta sig gríðarlega eða fitna eða vera gett massaður og svona. Hvað finnst þér svoleiðis? Mér finnst það náttúrulega bara ótrúlegt, sko, dedicationið, skilurðu. Heldur þú geti gert eitthvað svona? Heldur þú geti lagt þetta á þig? Já. Eða er þetta klikkun? Sko, þetta er alveg smá klikkun, að því að maður er bara eitthvað, það eru til leikarar af öllum stærðum og gerðum og með mismunandi skillsets, það er ekki hollt fyrir neitt að þyngjast rosalega hratt eða grennast rosalega hratt. Og ég veit ekki bara hversu hratt er hægt að bæta þessu vöðmassa, ekki nema fólk taki bara eitthvað ógeðslega langan tíma í það. Og það er, ég held, og kannski annað með skillset, þú ert að læra að gera eitthvað. Eitthvað svona, einmitt, það er annað. Já, vegna þess að ég held að allavega fyrir mig, þegar ég hef hugsað, sko, ef einhver myndi bjóða mér eitthvað svona, þú ert að leika bara mannski sem er rosa veik og þú ert að missa rosa mörg kíló eða bæta á þig 40 kílóum eða eitthvað. Ég held að það að gera það og takast það fyrir mér tappar inn í svona sjúkt egodæmi sem að er að ef að þá litið það þannig út að að þá væri ég ekki ég held að það myndi allavega hjá mér þá myndi það tappa mjög hratt inn í að vilja að fólk myndi dásta mig fyrir að hafa geta það. Skilurðu? Já, ég er með svona mikinn sjálfsaga. Skilurðu? Það verður ekkert með leikin að gera. Skilurðu? Heldur að leikarnir hugsa það eitthvað leiti? Ég veit það ekki, ég hugsa það. Og ég hugsa að ef einhver myndi biðja mig að bæta á mig 40 kílóum fyrir eitthvað hlutverk, þá myndi egoið mitt snúast það að fólk segi, vá, hún bara þorði þessu. Skilurðu, og síðan að dásta mig fyrir að koma mér óslega fljótt aftur í form. Skilurðu, þetta tappar inn á svona sjúka yfirborðskennda hluti. Mér finnst það ekki vera, til að ég geti skilað þessu hlutverki vel, þá þarf ég að vera 40 kílóum þyngri. Maður er bara að fá það bara einhvern sem er stórskornari en ég, ef að viðkomandi ef að hlutverkið krefst þess, skilurðu. Annars er þetta svolítið eitthvað svona, vá, sjáðu hvað hún gat, skilurðu. Ég er svolítið sammála því að þegar leikar að gera þetta, þessi mest ekstrím dæmi var Christian Bale, hann leik í mynd sem heitir The Machinist, veit ég hvort þú sást hana? Já, en ég man eftir Já, þá var hann alveg bara, hann var mjög hóraður. Alveg bara svona, maður horfði á hann og bara, vá, þetta er eiginlega bara hættulegt. Svo bara í næstu mynd, þá Batman, og þá var hann, sko, í hversu mörgum kílóa þyngri, massaður, þetta getur ekki verið hollt. Nei.
Og líka á maður að horfa á þetta eins og mér sýnist, á maður að vera bara svona, vá, glæsilegt Christian Bale. Einmitt. Eða á maður frekar að hugsa, vá, þetta er svo mikið brenglun. Já, ég held að allavega þetta getur mjög auðvitað orðið brenglun, skilur við. Þú veist, eigum við að fagna, eigum við að upphefja þetta fólk fyrir að hafa lagt þetta á sig? Ég veit það ekki, maður. Nei, sko, allavega, það er annað kannski að vera eitthvað svona, herði, ok, hérna, það er annað bara eitthvað svona að, þú veist, það er einhver rammi, skilur við, og eins og ég, hérna, núna alltaf var COVID alltaf og ég var að leika, þú veist, í venlega fólki 3 og er karakter minn óléttur og ég meina, ég eins og örugglega helmingur af þjóðinni bætti aðeins á mig í samkomubannu að því ég bara var heima á mér og það var bara úrslega gaman að borga á mat og drakka góð vín og eitthvað og því síðan var ég að fara að skjóta og leika óléttu konu og hérna sem var svona mjög nálægt í að eiga barn og þau segja, heyrðu, ég ætla ekki að koma mér í form fyrir tökur. Ég er bara svolítið svona aðeins bara meiri í kinnunum mínum og það er bara þénalegt. Og ef ég væri eitthvað svona, heyrðu, ég er að fara að leika handboltastjörnu, þá heyrðu, ok, þá ætla ég kannski aðeins að koma mér í ganga áðurinn fyrir tökur. Þú veist, það bara en þetta að breyta bara líkamsgerðinni sinni, ég allavega held að ég hefði ekki taugar í það, sko. Bara ég er með sögu af ádruskunn og mjög brenglaðri sjálfsýmynd og ég held að það væri ekki gott fyrir mig, sko. Þetta getur rauninu bara ekstra hættulegt fyrir manneski sem þig. Sérstaklega með eitthvað svona fortíð í sambandi við. Já, einmitt. Ég held að þá myndi ég alltaf fara að hugsa svo mikið um það. Frekar heldur bara eitthvað, hvernig ætla ég að leika þetta? Einmitt. Skilurðu? Mér finnst líka stórmunum á því að gera þetta, að nákvæmt þingja sér rosalega mikið, að létta sér mjög mikið, eða þó eins og Bradley Cooper gerði fyrir Star is Born, þar sem hann lærði að syngja. Einmitt. Skilurðu? Hann tók bara 1 ár held ég, Einmitt. Bara að læra að syngja. Einmitt, bara skillset. Það er þessu talað um það, skillset. Mér finnst það alveg bara svona, vá, þú það geggja að hann laði það á sig fyrir þessa mynd. En ég er svolítið að velta þessu fyrir mig bara hana, mér finnst þetta bara einhvern veginn ekki sniðugt. Ég held líka sko að þegar ég hef hugsað eitthvað í þessa áttina, þá er það eins og bara ég hef verið í sýningu þar sem að ég var að dansa, skilja, þurfti að dansa rosa mikið, er kannski óörugg með það, pínu smeyk, og þá kemur upp eitthvað svona, en ef ég væri bara í ógeðslega góðu formi, þá kannski mun þetta ganga betur, þá kannski mun fólk einhvern veginn líta framhjá því að ég er ekki alveg nógu góðu dansari, í staðan fyrir bara að vera dansins vel og get, og svo er líka minn bara eins og hann er, skiljur. Sammála, ekki eða miklu tími í það, hugsa um það. Já, þetta er eitthvað, þetta er okkur á einhverju svona grensu, ég ætla samt ekki að dæma það að fólk gerir þetta, skiljur. Nei. En bara, það er þessir rosalega ekstrím og einmitt eins og þú segir, að fagna því þess vegna, en ekki bara eitthvað vákvæðan leik þetta vel og rosalega hefur hann lagt mikið á sig, skilur, til að líta svona út, en að leikurinn sé í forgrunni, skilur. Að því eins og með þessa mynd, Machinist, að því hann er ekki múin að sofa lengi og hann búin að grenna svo mikið og ég skil það alveg. Ég einhvern veginn efa samt að leikstjóri verður bara svona, herru, Kristján, þú verður að létta 50 kíló. Nei, mitt. Þú veist það hæpi, þannig að maður spyrir sig, er þetta eitthvað svona ego-brengluna tripp hjá honum sem leikara bara eitthvað, ég ætla sko bara að gera þetta. Já, eða eitthvað svona, kannski líður hún eins og ég get leikið þetta betur ef að ég er lít út fyrir að vera að niðurlótum komin, eða er raunverulega að niðurlótum komin, skilur þau? Já, það kannski hjálpar einhver leiti, eitthvað svona method leikur. Já, mitt. Algjörlega. Herru, ég ætla bara að sleppa þér. Ógeðslega gaman. Það var ekki gaman að koma, þó þetta sé bara klukktími. Jú. Það ekki? Það var bara mjög gaman. Já. Og bara, ég alveg til að setja henni lengur ef ég var ekki bara búin að lofa mér annað. Algjörlega, þú bara kemur ekkert síðan aftur setna. Já, þá tökum við hálftíma. Það tökum við annan klukkutíma. En bara takk hérlega fyrir að koma. Herru, takk fyrir mig. Ógeðslega gaman. Takk.